Bismillahirrahmanirrahim. İcazul Kur'anil Kerim. İcaza Kur'an'ı. Muciztiya wê. Xelq yani insan aciz hîle. İcazul Kur'anil Kerim. El mucize. Xwe mucize çi emrun harikun lil ade. Olağanüstü bir durum. Yani em tiştekî yani ew ê diqeltîne. Xariq esas xelq dike. Adetê xelq dike. Yani tiştê normal ne normal yani. Ne normal. Evet. Mekrun bir teheddi o tabi mucize teheddi jê bes peyxember dibêje ez ji Rabbê alemê bixwazim êviya serdestên bike. Ana keramet jî xariqul ade ne ama teheddi wan da tune. Mesela ew welî nikare bêje ez ê îlema wa bikim. Dibe Xwedayê Teala wî bihetikîne û wê wî kerametî serdestî izhar neke. Ama peyxember ji bo ku ji teref Xweda tê destekkirin Rabbê alemê wextê ku mesela îzna mucizê da peyxember jê re îlem dike. Teheddi ew e yani kar meydan dixwîne yani bêzê viya bikim. Evet. Salim anil muarade kes nikare pê re muarade bike mucizê re. Ama sehr dedi sehr jî xariq tiştê wek xariq adet dikin ama muarade wî heyekî jê ji wî wî ilmî ji wî çêtir zan be kare zora qarşî bibe. Mucize ne were ye. Evet. Mucize gerek wî aciz bêle gerek qarşı taraf aciz bêle. Rabbi alem wextê bixwaze zaten kare bi zilkekî jî insan aciz bêle. Ve imma hissiyetun ve imma aqliyetun. Tam mucize hissi hene aqlî hene. Ve ekseru mucizati beni İsrail kanet hissiyeten. İsrailî galib hissî bûn. Beq dihatin. Ser wan da ew dibarî wek xûnê dibariyan. Çimiştê ew. Ve ekseru mucizati hadil aqlî. Ê vê ümmetê ümmeta Peygamber aleyhissalatu vesselam galib aqlî ne. ولما كانت هذه الشريعة باقية على صفحات الدين إلى يوم القيامة. چه زمانه اف شریعت اسلامی yani و دوام بکه بردوامه لسر صحیفه زمان حتی قیامتی. Son eve yani Rabbi Alemi Peygamber خوی sonê kiriye Hazreti Muhammed Aleyhisselam خصت بالمعجزات العقلية الباقية. شو خاطر تخصيص كرن بمعجزة عقلي ايه دوام. ايه دوام تكن. ليراها ذوي البصائر شو اخوي عقل وان بفينن. كما قال صلى الله عليه وسلم شو پیغمبر ما گوتیه ما من الانبیاء نبی الا اعطي ما مثله آمن عليه البشر. نینش پیغمبرک پیغمبر پیغمبرک الا خاطر داین جیرا تشتکی که انسان سر ایمان تینه. يعني معجزة كواري دايكي إلا من كسام فين كسي إيمان تين. وإنما كان الذي أوتيته إيك هاتي داين جمرة وحيا أوحاه الله إليه. وحي قدا وحكي جمرة قرآنه. فأرجو أن أكون أكثر متابعين. از أميدكم أن تابعي زيادة أسب. Çünkü mucize akli hatta zaten hem zaman derece hem hatta kıyamete devam dike. Çünkü bu qasi tabi zaten tabi Resulullah betir. وقيل في معنى الحديث إذا معجزات الأنبياء انقرضت بانقراض عصورهم. نوري yani قديانه قدابونا اويوان çünkü yani insan seri insan seri insan evi vakti seri imanani وقديانه فلم يشاهدها إلا من حضرها. إيه حاضر نديك ومعجزات القرآن معجزة القرآن مستمرة إلى القيامة حتى إلى يوم القيامة حتى قيامته دوامتك وخرقها العادة في أسلوبه وبلاغته وإخباره بالمغيبات نوري مستمرة إلى يوم القيامة ومعجزات القرآن حتى قيامته دوامتك وخرقه العادة مسك عادة وانا olağan üstü عادة قتينة نوري في أسلوب أسلوب خدا وبلاغته بلاغة خدا وإخباره بالمغيبات مثل الشيخ غيبي خبر ده. نوري بحث الشيخ غيبي که فلا يمر عصر من العصور زمانك در باس نابا إلا ويظهر في شيء ما أنبأ به إلا ظهر ده تشتكي كو خبر ده أنه سيكون كوي بذه مما يدل على صحة دعوة وإجداد كسر دي دعوة قرآني صحيح. تمام. بس بقول انه وهي يعني معجزة خرق العادة. يعني بقول كخرق العادة خوش او نكية كن كريه اختصار كريه خوش اختصار نكية. معجزة القرآن مستمر يوم القيامة. شيء مثلا كخرق العادة في اسلوب اسلوب خدا ولا غابستيه. بلاغة خدا بل تشكوري عبارة بهذا نزل قد. يعني كي مثلا كخرق بوتنا يجب وهي خرق العادة في اسلوب فلان. يعني كي طب جاء تري معجزات القرآن پر مثلا یک شي معجزة قرآن يك مثلا تي بشي عصا درتين ورتين كي مثلا او مثلا اوي مثلا. Hada ezbun firat û hada milhun ucac. Yani behsa du ava dike, yek şîrîn û yek şor û beynema berzex la yebxiyan. Ara wan da perdehê û tevlin vê misir zemanê pişa dereng hatiye tespîtkirin û xefserê Müslüman bûye. Mesela vê qabdan Qusoviya tespît kiriye. Mesela wek me got mesela damî dibêjim mesela xelqa însan. Mesela di ewil nutfeye pişa dibe eleqe, pişa dibe mudğe. Yani ewil menî ye. Ji menî dibe perçekî xûn, ji perçekî xûnê dibe perçekî goş. Pişta îca hestî û damar û filan çêdibin. Vê üslûbê îlmê nû berî niha 300 salî heta berî niha 300 nizam bû. Ya 1400 sal berê gotiye. Wextê îlmê nû yekî vêya tespît kir got ev rast ev e. Gerçekten aşamayê xelqa însan ev in. Merahil aşama ev in. Û bi yek bîre vêya Quranê de heye. Ora Quranê mêzeke Qurana 1400 sal berê ne îlm hebû, ne teknolojî hebû, ne tişkî van tişta tune bû. Bawer neke. Cera mucize nayê. Bir mucize tê ew dibêje Xwedê rehma xwe ki wefat kir. Ebdülmecid Zindanî. Dibê vêya dibê Sedat bê ew ê profesorê Amerîka dibê bû sebê Müslümantiya wan. Sebê Müslümantiya wan çünkü yani gotin bi vêya ka Muhammed çawa zan bi sallallahu aleyhi ve sellem wê çaxê. Bi vê ancak yekî zor day ki got pekî vêya çawa çêbiye got ancak Xwedê got. Ancak Xwedê got Müslüman bû ya digot ewa branşa wî ev bû. Ser vêya jî ew dikir. Xwe branşa wî cenîn bû. Got ser vêya jî însana dawetî İslamê dikir. Û çû van üniversiteyê mezin û vanê ew du profesor bû. Û heta carekî miyanî Suudî jî. Wê Suudî zora wan çûn digot çima mêrkê fille Müslüman bûye mucizeya Quranê dibêje ê wan ji wan nayê digot çima dibê mucizeya Quranê dibêje. Mucizeya Quranê xelqeyê ew. Û bi sedat insan sedesî Müslüman. İnsanê zanibe fêm dike bêje çi yanî? Bêje çi? Tu got ewil got belkî tesadüf be hema gotibe. Ê got got çend ciya da derbas dibe bi vî şeklî. Tu got got çend ciya da derbas dibe got got kala ji min rabîn got min tercüma İngilîzî dayikê. Got xocê min bû. İxtisasê wî got cenîn bû. Zarok bû yanî. Tu got mêze kir, tu got sekinî, tu got got çawa zanbû mesela 1400 ne laboratuvar ne ka ne karibû ji xwe ewekî muayenekî hetanîkî nikaribû muayenekî bikin di wê çaxê de hetanî tu ba wan ew bû tu wan teqlîdî bû yani geleneksel bû yani çi zanin aşamayê ew ê tu got sekinî sekinî gola ancak Xwedê got. Ê got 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 pişa got ewil iqrar neda gola ancak Xwedê got pişa wê çayê min got gerek Muhammed Resul be. Got sekinî got car ka gola Resul e û got Müslüman bû car got li ser vê programê got xelkê dawetê wê dike. Desa mesela ew ê jî ê denizê jî divê wextê mesela tespît kirine gote büyük bir buluş. Yani wa qîrîn kiriye ê tespît kiriye. Engî bên kaptan qusû ebin gî bên kî dinê ne. Dibê xêr e dibê wela hal avekî werê tevlî hev nabe û ava şî alîkî şêrîn e alîkî şor e heta mahsiyê wê naşin ba hev tiştê wê. Dibê gotiye vê Qurana Mislimana de 1600 ser berê gotiye. Çi buluş dibê buluş buluş. Û gotiye ku Quranê bînin Quranê de hebe vê ancak ê vê avê çêkê wê Quran ê vê avê çêkê Quranê ji wê nazil kir. Müslüman dibe. Ya mucize were Quranê de pir in. Pir in. Yani esas sadece hukukê ku Quranê de heye. İnsan lê düşünmüş bibe. 1600 çi heye ki hukuk hebû? Heqê jina, heqê zilama, heqê mîrasê dikin nakin hêk hukukekî weka hukukê İslamê ku mîrasê daniye tune. Oqa adil tune. Resul tamam Resul insanekî zekî bû, insanekî bi aqil bû. Hiç piştî ku Rabbê Alem hiç pêxemberiyê re hazir kiribû. Ama ne insanekî ku bi van tişta tev bike. Heta ku nebû heta ku Xwedayê Teala wî teşrîfa wî bi wehyê nekir, bi wehyê müşerref nekir, normal terê insanekî zana bû, insanekî exlaqî xweş bû, insanekî durist bû, insanekî rast bû. Ama tu boluşekî wî û oqat rabe insana etkilemiş bike pê wan birê wan derêkî ew tune bû kî. Wehyê werê. قال الله تعالى وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ولا خلاف بين العقلاء أو ناخذ خلاف بين أهل عقل ده أن كتاب الله معجز معجزة لم يقدر أحد على معارضة كس نكار بير معارضة بك بعد تحدي بزار تحدي جكرية مثلا أفيش يكشي معجزة قرآنية أه؟ وقال الله قال تعالى وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Yani eger yek ji pişika tereba muhafazeyê ji te kir ku muhafaze bike û wextê wan de ew hebû İslamê jî dewam kir. Yani yekî yekî bixina binê muhafaza xwe kes dika bixwe şiş be. Wî muhafaze bike heta yesma kelam Allah heta kelamê Xweda sihhet bike. Felewla enne sema'u huccetun aleyhi eger sema ne heccet bûna serê lem yeqif emrehu ala lem yeqif emruhu ala semaihi. Wê çaxê emr emr yanî emrî wî ser semaa wî tewequf nedikir. Ne were? Yani ev duruma wî yani ji bo ku sab bike. Ji bo ku vatê sab bike demekî mucize tabî ji ereb zanbûn jî bi uslûba erebî jî zanbûn wê çaxê maneyê gelek misliman bibe. Wela yekûnu huccet lehu mucize. Tabî kînga ve mucize gerek mucize be. Gerekî zanbe ku benzerê vêya Muhammed nikare çêke heta nikî ku pêş erê wela vê kitaba xwe daye. Ve qale teala ve qalu lewla unzile aleyhi ayatun min rabbî. Çima nazil bû ser nebûn ayet ji teref Rabbî wî? Qul innemel ayatu indallah. Bêje ayet tev cem Xweda ne. Ve innema ene nezîrun mubîn. Ez ancax nezîr im, ez xelqê şiyar dikim. Nezîrek ew yek ew açiq im. Ne were vekirî me. Ewelem yekfîm enna enzelna aleykel kitabe te'alîm. Ma ne bes e ji wan re ku me nazil kir ser te kitabek tê xwendin. Mêze yanî mana demek kitab mucize. Zaten vê kitabê mêze ki me gerekî fêm bikin ku kitaba Xweda ye. He gerek ji çi fêm bikin? Ji uslûba wê fêm bikin. Gerek ji emrê ku di hundirê wê de hene fêm bikin. Gerek ji heqî û ji rastiya di hundirê wê de heye fêm bikin. Ne were? Îcar viya li gora her kî li gora xwe fêm dike. Ê ereb mesela godarî dikir digot ola viya ne dişibe şiirê, ne dişibe xutba, ne dişibe ewa şaş dima. Sadece bi basîtiya xwe. Yekî mesele yekî wekî dixtorê ew ê be, dixtorê cenînê be. Îşte wextê ku vê ayetê bivîne wê fêm bike. Jera ew yekî dinê mesele tişkî dinê be tişkî dinê fêm bike. Ne were? Feexbere enel kitabe ayetun min ayatî. Mize gotî yani Xwedayê Teala xeber da ku kitab jî ayetek ji ayetî wî ne. Kafî fî dîlaletî. Delte ye telî ye. Qayim meqam mucizatê xeyrî dikeve şûna mucizeyê xeyrê pêxember. Û ayetu û ayetun ayetî men sîwahu minel enbiya. Û dikeve şûna ayatê yanî mucize dîsa ê xeyrî wî ji pêxember. Ne were? Ve lemma cae bihi nebiyu sallallahu aleyhi ve sellem ileyhi. Wextê Resûla ji wan re anî, ve kanu efsahel fusaha, en fesîh bûn wê çaxê, ve mesaqel xuteba, en xetîbê quwetî bûn, ve teheddahum, û ji wan xwest en yetû bimîthli ku hûn jî wek wê bînin. He? Ve emhalem tûle sînîn, û vê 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 meydanxwendinê jî heta zeman hebû jî ma dirêj muhlet da wan. Felem yeqdirû, kes neanî. Kes nîv ayetê jî wek wê nanî. Kema qale teala felyetû bî hedîthî mithlî. Birayekî wek wê bînî kan û sax en rast in. He? Thumme teheddahum bi eşri suwerîn minhu fî qewlî teala. Sonra pişra ku 10 sureta bînî jî wek wê. Em yeqûlûne ifterahu ya dibêjin ku ya ji ber xwe ve derxistiye. Yani pêxember. Qul fe'tû bi eşri suwerîn mithlî. Hûn jî 10 suretê wek wê bînin. Wed'û men istata'tum min dûnillah. Û gazî kin ê ku hûn karin ji xeynî xwe da ê hûn karin gazî wan kin û bên em ê çêkin gazî wan jî bikin. În kuntum sadiqîn eger ku rast in. Fe în lem yestecîbû lekum eger cewab nedin nikaribin fe'lemû ennema unzîle bi îlmîllah û çaxa fêm bikin ku vê ancak Xweda nazil kiriye. Demekî ku însan bûna Resûla ne meşhûrê bi ewê bû xutba çê nedikir û nediket yarişmê ewa şiir meirê ku te dî Kebê ve daliqandin. Ema ê diket nêhebûn. Ê çima ewê karibe bîne çima ewê nikaribin deh sûretê wekî bîn. Demek ji teref Xweda day loma. Sûrete Heddam bi sûretî fi pişta got sûretek bîn. Em yequl efterahu. Dibên îftira kiriye. Qul fe'tu bi sûretî mîslî. Ne got îca. Îca got yek. Thumma kerrere fi qewli in kuntum fi reyb ma nezzelna ala abdina fe'tu bi sûretî mîslî. Fica tekrar kiriye. Eger hûn şubhelî ne tiştek me nazil kiriye ser ebdê xwe, hûn ji sûrekî wekî bînin. Ê felemma ecezû an muaredetî. Wextê ji muareda wê aciz ban yanî kar miqaşî derên. Wel îtyanî bi sûretin tuşbîhuhu. Ne were û sûrekî wek bezerê wê bîn nikarbûn, ela ketretil xutabaî fî mel belaxa tevî ku ewqa xetîb di wan de hebûn, ewqa belîx di wan de hebûn, nada eleyhim bi îzharil eciz we îcazil Quran feqal. Îca Rebbê Alemê ca qêrîn kir li ser wan, yanî ku hûn aciz in û Quran muciz e. Feqale got, Qul leîn îcteme'til însu wel cin. Was meydan ji we re dixwin a zanim û nikarin bînin. Eger îns û cin top bivin. Ela en yetû bimîslî hadel Quran ji bo ku benzerê vê Quranê bînin la yetûne bimîslî nikarin benzerê bînin. Welew kana ba'duhum li ba'din zehîr xwazî alî hev jî bikin. Nikarin. Ne were? Çimkî vêya min nazil kiriye û vana jî mexlûqê min in. Ez bi wan zanim. He ku eger piçekî quweta wan hebûna ji bo Quranê hasil derewa biqelbînin ew ê en az çabalamiş bûna. Çabalamiş bîle nebûne. Yani çaba ki hindik ew kirin bize kirin to defa quweta wan. Hada ev tiştê hanê wehemul fusaha lut ew fusaha fesihê şiddetlî bûn. Weqed kanu ehrase şeyin ala îtfai nûrî. En herîs bûn bi nûra Quranê bitefînin. We îxfai emrî emrê Quranê gîzlî bikin. He? Qapat bikin. Felew kana fî meqderetihim muaradetu eger ev qarşî hatina Quranê di quweta wan da bûna le'edelu ileyha qet'en Kesî ew ê bikirina li hucetî ji bo ku aleyhî Quran da ve delîl. Welem yunqel an ehedî minhu ennehu haddese nefsehu bi şeyin min zalike wela ramehu. Natiye neqil kir yekî ji wan ku mesela di dilê xwe de bîle bi tiştî gote û qest kiribe. Bel edel li înadî taretin belkî înad kirine. Welî se uxreyê helekê xwe kirine ema kesî negotiye avay me jî anî. Na. Fetareten qalu sihrun gotine sihr e. Wetareten qalu şi'run. Ê sihr e wî jî şi'rekî wiha bînin. Şi'r e wî şi'rekî wiha bînin. Nikarin. Wetareten qalu esatîrul ewwelîn digotin mesele ew ê berê ne. Kullu zalike min et-tehayyul wel-inqita. Vana tev ji bo ku heyretê de mabûn. Ji bo ku quweta wan tune bû. Quweta wan birîn hatibû birîn. Thumma radu bi tehkîmî seyfî enaqihim. Piştre jî razî bûn ku bi şûr xistin stiyê xwe. We sebî zerarihim û huremihim û zarokê wan hatin esîrkirin û pîrekê wan. We sîbahetê malî malê wan hatin xenîmekirin. He? We qed kanu ane feşeyn û eşeddehu hemiyeten. Tabî en ewa gav xîret bûn, en ewa hemiyeta wan şîdetî bû. He? Felew elîmû enne lîtyane bimîslî fî mexfî qudretihim eger zanibûna bi hatina benzerê Quranê di quweta wan de lebaderû îleyhî wê ya bikirina çima biçûna şer. Û çûn şer jî mexlûb jî bûn. Liennehu kan ehwen aleyhim fiye ji wan re rehettir bû. We keyfe keyfe we qed exrece el hakim an îbnî Ebbasîn qal yani ew çawa werê bide dayê hakim jî ji Îbnî Ebbas riwayet kiriye gotiye ca el Welîd bin Muxîre Welîd hat Île Nebî sallallahu aleyhi ve sellem Welîdê kurê Muxîre hat ba Pêxember aleyhi salatu weselam feqera aleyhil Quran Quranê jê xwend Resulullah fekenu reqe lehu wa taqi qelbî nerm bû febelega zalike Eba Cehil ev durum kişt Ebu Cehil feetahu feqale ya am ji Ebu Cehil hat got ya am ji Welîd re dibêje inne qewmek yuridune en yecme'u leke male Na. Febelega zalike Eba Cehil feetahu feqal hat feqale ya am Inne qewmeke yuridune ecme'u leke male liyu'tuke ha. Ew dibêje erê Ebu Cehil dibêje ji Ebu Welîd re dibêje dibê apo inne qewmeke yuridune en yecme'u leke malen liyu'tukehu dixwazin mal ji te re top bikin bidin te li'ella te'tî Muhammeden litu'ride lima qalehu ji bo tu neçî cem Muhammed litu'ride lima qalehu yani ji bo ku tu çê dibêje tu xwe jê zahir nekî qale qed elimet Qureyş en yekteruha malen Ya tabi wî ew dikir ha. Yani wî pîs dikir yani digot ji bo ku wî ji Resulullah dûr bike. Ja tabi wextê were got ya ji bo tu verê xwe gerî Şêx Muhammed dibêje qala qed elimet Qureyş en min ekteriha malen. Welî digot Qureyş zanine em zengînî wan ez im. Qala fequl fihi qewlen yebluğu qewmuke inneke karihun lehu. Ku îca di heqê wî de gotinekî bêje, bila bigihîje qewmê te ku tu jê aciz î Muhammed. Tirsiyan Musulman bi yanî. Qala wa mada ku ez bêjim çi jê di heqê wî de? Fe wallahi ma fîkum rejulun a'lemu bi şi'rî minnî. Di nava we de zilamekî ji şi'rê ji min çêtir zanbe tune. Wela bi recezîhî, wela bi qesîdîhî, wela bi şi'arîl cin. Qismê behra recez, qismê qesîd, qismê şi'rê cîna ku her wek min dizane. Wallahi ma yuşbihü lezî yeqûlu şey'en min hâzâ. Tiştê ku dibêje benzê bir şey şi'ra nabe. Wallahi inne li qewlihi lezî yeqûluhu helaweten. Gotina wî şêrîn tê de heye. Ve inne aleyhi le talaweten xweşikayî serê heye. Ve innehu le mithminu a'lahu jora wî bi fêkî ye yanî mana wî quwetlî ye. Muxdîxun esfelu jêra wî wa meriva têr dike. Yanî mera tu yanî ew e yanî mana wê û ew ê wê jî tije ye. Û ennehu la yahlu ve la yu'la aleyhi bi ser her tiştî dikeve, tiştî bi ser nakeve. Û ennehu la yuhettimu ma tehte û tiştê binê xwe yox dike. Qala la yarda anke qewmuke heta tequle fîhî. Ebu Cehil zor tê. Dibê qewmê te te razî nabe gere te heqî de tişkî bêjî. Yani gere derewkî lê bikî. İftirakî lê bikî. Qala da'ni heta fekir. Got qene dev ji ber dest tuşmîş bikim ez bêjim çi ye. Felemma feker wextê ku tuşmîş bû qala hada sihrun yu'ther yu'thiruhu an ğeyrihi. Got ez ancak bêjim şi'r. Halbuki berê gotû naşbe sihrî ne sihr e. Nare got ev sihrekî hatiye eserkirin anî hatiye neqilkirin yu'thiruhu an ğeyrihi ji xeyrê xwe viya neqil dike. Weqed ze'eme Nezzam enne î'cazehu bisserfe. Tabî Nezzam gotiye îcaza Quranê ne ku nikaribûn wek wê çêkin. Xwedayê Teala wê yanî ew duşunmîş nedibûn ku yunelmîş bibin yanî ku muhawele bikin bixwazin çêkin. Yanî îcaza wê were ye viya qebûl nake cumhur viya qebûl nake. En Allah sarrafe el-arabe an muaradati yanî wê ji muarada Quranê wan vegerand. We selebe uqûl eqlê wan ji wan sendibû yanî we kane mexdûren lew. Qaribûn ema yani cesaret nedikirin. Yani bi vê mucîze. Lakin aqam ebnu xaricîn. Karibûn ema tiştekî xaricî wan engel dikir. Yani Xwedayê Teala berê wan nedixistê. Fesara kesayil mucîzat weke mucîzê dinê. Tamam. Yani wê çaxê ne di nefsa xwe da mucîze, ji serfê mucîze. Yani Xwedayê Teala werê ew wekî kiriye nikar nikar berê xwe bidin muarada pê. Wa hada qewl fasid. He? قولك فاصلة بدليل قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لم يأتوا بمثله. نابێژێ nikarin berê xwe bidin yekê. Dibê nikarin wek wê bînin. He, manayê demek ki mucize dünya ne sarfiye. Sarf yani kuvancı alıp koymuş onları Kur'an'la Kur'an'a muarada etmekten. Ne ewe, ne kuvan wan girtiye ji ewê ji muaradê. Got nikarin wek bînin. Çünkü min kiriye û ev usubam kiriye hindirê wê û ev ahkamim kiriye hindirê wê û ev belagat û fesahatam kiriye hindirê wê û nikarin were çekin. El ayete temil ayete. فلو سلبوا القدرة eğer سلبوا القدرة eğer kuvvet hatuna sendin لم يبقى لهم فائدة الاجتماعي o zaman çıma diye eğer top nikarin binin. Şu nikarin top bin veçare. لمنزلة منزلة اجتماع الموتى çünkü veçare top kına buçe fakat top kına mirya. وقال القاضي وقال قد ليش بيان؟ سه صحفيس. ايه؟ سه صحفيس. بس بس كده. وقال وقال قاضي بكر باقلاني أبي دوب ساكن. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. يشكر.